Ni gobono musache omwaserieta Charles Omori nyandika abakagoitwa na gutiro chinko machimbe somorero yabakawusirwe mabwaje asegereka otebekana buna hoyo mwetemere masa konyara kulinda asiskureye mwaserieta Vision Stars Academy ni gobono abaga kumwitu butukubo kiarera kumutekera chinko machinyinge egento kerere gosirwe mabwaje asegotebekana buna ni gerite chibando kurwa asenkayaya omusache oyuma yokomya kunyageta ni gasirwe osirwe mabwaje ekerekerio omanyene skuru yuwatangira seseni kyabanyimbo kyamharani asogotebekana bune imugetiege kole kyose na robetaka kwa kumuitu musacho yo na kumutegera chinko machintindi ichiretere konyara gosiria ubuma bwaje unatokumanyigwa no mulikeito Dipon Asanya Emambia ya lero abamenyi babo meroga 1 iyo gotokemenye wodi yabogeka nigo babuka n'obururo bonene maga yo musacho yomo oyo kagere kumuito mokolyo yemeremo asilita Charles Omori abagakube kwa byara na gutangwa segitaseni ikyabanyanyimbo na Chris mbibono mambia ate bwo muntu gite naro ruite tugoro marogo utara iri gitari agenda bakororo korene ikorora njore condition ya yerembe agenda na kiru yumu itete simi na mutebyeche airu muntu inye gitari oibuna acha ikakaba abantu bakomuimuki kumubeka para muntu yugire kansa bikuru byabo kuyuta kwira no yo muitete akira mutebyeche sengeje nako ategari aiche tumubeke meru nyegitari oche twamubeke gari twamubeke nyegitari na tuikora igobeke rwa mache batimbe onyara kubakagusira ingane yu yachagete igoro mogoroba omotureti nyamoita ni gakorera omuchakanoye era bono mandi nagenda rochira nyoru roche ndonorete natebarende ngakingo kora omuntu ana obugo koboka chabugina runete kumbwiri sirimbi abanyekero nyoro bache bakururoche wane karacha paka senda nabo twende kenda twanyoro murui na baitire no mwana na baitire bobe murui yakona kurira gakinkonya bono nasi nyunje muno mon tuletiri na mata yatinga bakwaneru gacha yete kwirende yane uguchika kwa ni sababu yoko era yagertaga itu to batabigunga ni chibande cyasirete mtoriro arondi metorire bere gabo chibande ikonya natika toka mwisi skuru igonda batabanga sire no bwigwarenge bwa masengejo chibande chine skuru cyatoge na muntu tabwatirira bandeje bodo batange tekinike sana mu ngwano yanyara teko kwa akora sengejo gititeise no mwana yakamwako omoroko boko mwana nagende tukurwanira asinyigitari amara no kulingana muna nabwatire anje nare ngona igure nga yako banga naibete kibanda kamanyero yo ibete kibanda kamorangeri aje kumubori ngari nari ajito kumuitanga ese skuru yaye kotatiga enjo no koigwangi wete mwana yo bwato boko boko ligwana mambiru nyagitari marani bakumwikio ngobe kurwa majosira abanyakenyero nigo batigarete no mwichano bwekeriria ndekenene asibono baboririe abantu gotiga kwera lichiko asamao kabo tinga kibanyorire limocho lyabeire buna omuya ogendi atebe iganga abantu baminto ekera banyorire akagoso kabeire agasinini ekiagera omuroyo lero gokorera omuroyo ndegasi nera arigite no muriki oye no musikari oyo gotuko no murende tare koimuki atueje komoitengenjeje nande buna komoita bakaikere kigwangu ikatari kwenyara akosa gasinini kabeire yako kichukumi wako muntu ayemoleta asende ngorora tindi konyara nasukuma kuchuma konyara na kolera nsa anya yara ko bomuri ino muibyolenge asenge chitumenya waleti na bantu nje tinyoleti omuri na bantu chibando ni klasi mbichara kumungwano oyo negenta ekesana kialenge nabo kupima onyolenga nenchara yalingi nabale ko nande nero muri getega sino kumukorera sukuru nabale kumurangiria amwe samate kwangoseire amwake nonye fine nonya nabo okumubunia kwaye wechibando emetorire ebere buno mokolyo yemeremo nigo bono koro kwoboso kwobonene okubono kwabo gokwerera obogima bwaye atairane naende nero murigite ya kolega simwasuna kutuko bere makamunyora enjare limeka limukaya mukaya atama tubuli enjara mukaya iyo mwana mwina agatamara ni tayo tubuli enjara tubuli bese kieri ye manjisane manjisane kedi giko ripoteria egetaseni kiao namba ya Mokiandizi TV korwa sekenyoro kiabo meroga 1 yogo toka chinsemo chaititi imeye wodi yabogeka imeye bunge ya kitutu cha South ilitalia nenkuru kwa Dipon Asanya.